Tus ntxhais thiab tus no sib tua tuag lawm. Ob tug no ua niam txiv los tau ib ntus ces tus txiv haus tshuaj ces coj tus ntxhais los nrog tus niam tais nyob ces tus vauv tuaj los zov ces tus vauv tuag lawm. Txaus ntshai npaum li no lawm. Thaij rau peb sawv daws saib lawm. Cov tub cov ntxhais, yus yuav txiv yus yuav poj niam ua zoo saib lawm. Tuag tiag tiag li. Tuaj saib coob npaum li no lawm. Tsis tau, txiv teev tuaj tsa wb xub thawj sab plaws, txiv teev tuaj tsa wb ces wb tuaj ces tuag ces mas kom txiv teev. Nyob rau peb lub zos na. Neeg tuaj coob npaum no lawm. Tuaj coob npaum li no li os. Tus ntxhais thiab tus no sib tua tuag lawm. Ob tug no ua niam txiv los tau ib ntus ces tus txiv haus tshuaj ces coj tus ntxhais los nrog tus niam tais nyob ces tus vauv tuaj los zov ces tus vauv tuag lawm. Txaus ntshai npaum li no lawm. Thaij rau peb sawv daws saib lawm. Cov tub cov ntxhais, yus yuav txiv yus yuav poj niam ua zoo saib lawm. Tuag tiag tiag li. Tuaj saib coob npaum li no lawm. Tsis tau, txiv teev tuaj tsa wb xub thawj sab plaws, txiv teev tuaj tsa wb ces wb tuaj ces tuag ces mas kom txiv teev. Nyob rau peb lub zos na. Neeg tuaj coob npaum no lawm. Tuaj coob npaum li no li os.